déjà enregistré. Voilà, donner la forme canonique, tout simplement. Donc, la forme canonique, donc en général, donc je donne la forme كيف مشوا معنا. Donc, la forme canonique f de x en général, f de x égale, c'est a facteur de x moins alpha au carré plus bêta. Avec alpha, avec alpha, c'est moins b sur 2a. Et bêta, c'est f de alpha, tout simplement. Donc, غادي نحسبوا دابا alpha. شحال كيساوي هاد alpha هذا؟ Donc, tout simplement, donc, A, alpha, c'est moins B, bien sûr, c'est moins 2 sur 2 fois moins 1 demi. C'est-à-dire, donc, il y a moins 1, donc, il y a c'est 2. Au bêta, c'est F, bien sûr, c'est F de 2, qui est égal, bien sûr, donc, c'est moins 1 demi, 2 au carré, plus 2 fois 2, plus 1. Donc, moins 1 demi, donc c'est moins 1 demi fois 4, c'est moins 4 sur 2, c'est moins 2, plus 5, donc ça me donne 3. Donc bêta égale à 3, voilà. Voilà, donc la forme canonique de la fonction f de x égale, c'est moins 1 demi facteur de x moins alpha, c'est 2, le tout au carré, plus bêta qui est égal à 3. Donc voilà, voilà la forme canonique. Donc concernant la troisième question, ils ont demandé tableau de variation. Tableau de variation de la fonction f. Donc qu'est-ce qu'on a? Voilà, on a a égale moins 1 demi. Donc c'est un nombre Léois négatif. Donc puisque a égale à moins 1 demi, un nombre Léois négatif, donc f comment est décroissante et croissante, décroissante. Donc on a chauffe au tableau, bien sûr, tableau de variation. Donc chauffe au tableau de variation, bien sûr. Là, je trouve que la monotonie. Voilà, on a d'abord f. Donc, je fous la fonction qu'on a. D'abord, la technologie, donc, il y a x, voilà, f de x. C'est moins l'infini, plus l'infini, voilà. On a alpha ou 2. Ou la fonction, comment est? Donc, la fonction, on a croissante, donc décroissant. On a 3, on a moins l'infini, on a moins l'infini. Donc, voilà, le tableau de variation, bien sûr. Donc, de la fonction. Donc, la quatrième question, je m'attends là. Donc, la nature de CF. Donc, la nature de CF, CF est une parabole de sommet S des coordonnées 2, 3 et d'axe de symétrie la droite voilà la droite d'équation
d'équation, bien sûr. Donc, la droite delta, par exemple, d'équation x égale à alpha, c'est-à-dire x égale à 2. Donc, la nature. Donc, c'est la nature du LH de la courbe CF, la courbe représentative de la fonction f. Donc, la cinquième question, c'est construire CF. Donc, on a construire CF. Voilà. Donc, on a la courbe اللي شفتوا معنا. Donc, شنو خصنا حنا واحد الطابلو. Donc, خصنا واحد الطابلو ديال لي فالور. وريتكم كيفاش نرسمو ناخدو طابلو ديال لي فالور في كالكولاتريس. قلنا كنديرو هذيك لا فونكسيون اف. شحال غناخدو هنا مثلا. دونك قلنا سولمون هنا ناخدو اكس، هنا اف دو اكس. دونك فوالا ناخدو لا بروميير، لا دوزيام، لا تروازيام، لا كاتريام. دونك هنا قلنا 2 3. دونك نقدروا ناخدو 3 و 4 و 5 مثلا. دونك غناخدوهم قلنا بالكالكيلاتريس. دونك الا فايتين حسبتوهم، دونك نشوفوا لي زوطخ شنو داروا. دونك مزيان كيبان لكم ياك. فوالا دونك تري بيان. دونك ملي تفاعلتو مزيان دونك راه ça veut dire راكم هادشي فهمتوه مزيان. دونك هنا عندنا 2,5 وليماج ديال 4 سي هنا موان. فوالا l'image ديال 4 c'est 1 ou l'image ديال 5 c'est moins 1 sur 5. Voilà, très bien. فوالا اللي بغى يمشي حتى ل 6 فوالا. الا بغيتي تمشي حتى ل 6 في حالات مثلا واحد عطانا 6 قال لنا ليماج دو 6. ما حنا اون بوزون سولمون غير هاد لي فالور هادو. المهم اللي مشى حتى ل 6 ما كاين باس. دونك مشى حتى ل 6 سي با غاف. دونك ليماج ديال 6 تلقاها هي موان 5. فوالا ديال 6. دونك l'image ديال 6 c'est moins 5. Voilà. Donc d'abord c'est un repère ortho normé bien sûr direct. Donc غادي ناخدو الريبير ديالنا. Voilà. Donc ناخدو الريبير ديالنا كيفما شفتو. دونك غادي ناخدو فوالا نمشيو حتى هنا. دونك كاين عندنا لي بوان لتحت بزاف. دونك غادي نشوفو هاد الريبير يكون. دونك عندنا 2 3 ياك. دونك فوالا 1 2 3. Voilà, donc on a O, ناخدو OIG 1 2 3 4 5 6. Donc moins 1 moins 2 moins 3 moins 4 moins 5. Voilà, et moins 6. Donc c'est OIG. Voilà, c'est 1 2 3. نقدروا نمشيو لهادو ça. Donc حنا عندنا seulement هنايا 1 2 3. Donc c'est 1 2 l'image de 2 3 4 5 ou 6.
On a ici moins 1, moins 2, moins 3, moins 4, moins 5 et moins 6. Voilà, c'est moins 1. Donc, on a le repère. Moins 1, moins 2, moins 3, c'est moins 4. On a jusqu'à moins 5, je pense. C'est bon. Donc, on voilà. Donc, moins 4 et moins 5. Voilà. Donc, le repère, donc, donc une parabole de sommet. Donc, on a là, d'ici S, le point S, bien sûr. Ou on a bien sûr les autres points. Donc 3, l'image de 3, c'est 2,5. Voilà, le deuxième point. Ok, on a l'image de 4, il y a 1. Voilà. Ok, on a l'image voilà, de 5, je pense, c'est moins 0,5. Voilà, ou l'image de 6, c'est moins 5, je pense. Voilà. Donc d'abord, on a la symétrie. Donc l'axe de symétrie, je vais l'axe de symétrie. Voilà, droite, x égale à 2. Voilà, donc là, c'est l'axe de symétrie. Donc, il est شو معنا؟ Donc, هذه هي la courbe اللي غتكون عندي. Voilà. وهنا عندنا bien sûr هاد la symétrie اللي قلنا هنا هي هاد البوان. حيت هاد لا ديستونس خصها تكون هي نفسها هنا. وهنا عندنا bien sûr هاد لا ديستونس غتكون هي هنا. وهنا عندنا لا ميم شوز. دونك هنا شحال عندنا؟ قلنا 1 2 3. دونك حتى هنا تكون عندنا 2 3. دونك هنا سي هذه هي التروازيام بوان. وهنا كاين بيان سور شحال قلنا؟ 1 2 3 4. دونك حتى هنا 2 3 4. دونك هذه هي البوان لا ديرنيير بوان اللي غتكون عندنا. دونك فوالا هذه هي لا كورب ديالنا. دونك اللي غتكون عندنا. Voilà la courbe CF. Donc c'est la courbe représentative de la fonction f. Donc voilà هذه هي CF. نحاولوا تاخذوا هذا ليكزومبل هذا، تابعوا الدرس بطبيعة الحال. دونك نشوفوا لي كومونتير ديالكم، قراوهم بيان سور. فوالا شنو غتكون عندنا؟ كونكاف لوطخ كونفكس. دونك تري بيان. دونك قلنا بالنسبة لهاد واش اللايف فيسبوك ولا هاد التقنية هادي أم أحسن؟ نكتبوا فحال هكا كيبان لكم مزيان، كتسمعوا الصوت مزيان. دونك كنحاولوا ناخذوا غير باش تفهموا، باش نشوفوا واش هكا أحسن ولا نخدموا في فيسبوك. دابا بهاد التقنية هادي أحسن. دابا أحسن ياك؟ تري بيان. فوالا دونك مزيان. دابا هكا أحسن، بحال هكا كيبان لكم مزيان.
تري بيان مزيان. دابا كتبتو التصحيح ولا مازال؟ فوالا دونك بقيتو في لاكور غير باش نكملو لو كور ديالنا. فوالا لاكور شفتو معنا. سي بون.
فوالا بلاتي نسيت غير الصوت أنا نأكتيفيه. دونك فوالا عندنا هنا بالنسبة للبيربول دونك هو العدلول. دونك غادي نشوفو بحال كيف ما شفنا في البارابول. دونك فوالا غناخدو تي 1 فوالا. دونك نحاول نبداو هاد لابارتي. دونك تي 1 فوق فوالا. دونك بتي 1 شنو كنا شفنا بحال اللي شفنا قبل، شفنا جو بونس ديفينيسيون ولا غنديرو ديريكتومون ايتي دي ريبريزونطاسيون غرافيك دي فونكسيون ا سور اكس. Donc là, غنشوفو définition. Voilà. Définition. Donc on a l'hyperbole. Voilà. Donc غنشوفو l'hyperbole. D'équation, bien sûr. غنشوفو d'équation. Y égale à A sur X. Donc l'équation de l'hyperbole est A sur X, bien sûr. Donc avec A différent de 0. Voilà, dit comme définition. Donc on a donc soit F ou bien soit A, un nombre. Donc soit A, un nombre réel non nul. Un nombre réel, bien sûr. Réel non nul. Donc, soit OIG, OIG, bien sûr, un repère orthonormé, ou bien on dit orthonormal. Donc, un repère orthogonal des plans. Ou bien orthonormé des plans. Tout simplement. Donc, du plan P, par exemple, ou bien. Donc, la représentation graphique, la représentation graphique de la fonction voilà, de la fonction A sur X est appelé hyperbole. Voilà, est appelé hyperbole. Voilà, de centre. Donc, les éléments caractéristiques de l'hyperbole, de centre
Donc, là, la parabole a un sommet, un l'axe de symétrie, ou l'hyperbole de centre O, ou à l'origine, bien sûr, on a un X de centre O, de symptote, يعني asymptotes هما المقاربات. Symptote les droites. X égale à 0 et Y égale à 0. يعني axe de repère. يعني محور de repère. Donc قلنا asymptotes هما مقاربات. Donc voilà, هذه comme définition. Donc ديالها ديال l'asymptote. Voilà, حاولوا تقرأوا la définition. Voilà. Donc petit 2 شنو غناخدو؟ Voilà, نشوفوا les commentaires ديالكم. نو كتسمعوني دابا؟ كلشي كيسمعني. Voilà, A sur X. La fonction A sur X. Donc, voilà.
نو ماشي ما كتسمعونيش، انا كنت قاطع الصوت على ما تكتبوا. ماشي انا قطعت الصوت باش ما تسمعوش. سي بون، كنت خليتكم تكتبوا لا ديفينيسيون. مزيان. دونك فوالا، دونك غناخدو بتي دو. دونك بتي دو غناخدو، دونك فوالا غنشوفو بتي دو. دونك غناخدو étude et représentation graphique. Donc, voilà. Étude. Et représentation. Représentation, voilà, graphique. Des fonctions. Voilà, A sur X. C'est bon? Avec A appartient à un étoile. Un réel nombre. Voilà, donc là, l'étude ديالنا شنو غادي نشوفو؟ Donc, soit f une fonction soit f une fonction, voilà, telle que f de x égale à a sur x. Donc أول حاجة في l'étude ديالنا اش غنشوفو؟ Donc غادي نشوفو la parité de la fonction f. Voilà, هنا شنو قلنا x. Donc domaine de définition. On va chauffer la parité, bien pchita, la parité, puisque on chauffe la parité, on est obligé de déterminer le domaine de définition. Donc la parité de la fonction f. Donc d de f. Donc on a d de f, x appartient à r, tel que, puisque la fonction a sur x, donc le dénominateur différent de 0. Donc x différent de 0, c'est-à-dire que df égale r étoile, ou bien r prévu 0, ou bien l'intervalle moins l'infini 0, 0 plus l'infini. Donc soit on va ou bien on peut écrire d de f sous forme de moins l'infini 0 union 0 plus l'infini. Donc il y a plusieurs écritures, mais il faut qu'on ait 0. D'abord la parité, pour tout x appartient à r, r étoile, pour tout x appartient à df, c'est-à-dire r étoile, on a moins x appartient à r étoile. LH, car d de f est symétrique, voilà, par rapport à 0. Donc, pour tout x appartient à R étoile, on a moins x appartient à R étoile car d de f est symétrique par rapport à 0. Voilà, on a d de f, elle est symétrique. Donc, داكشي اللي كيكون عندنا في الجهه اللي هي بوزيتيف، دونك كيكون فحالو في لوطر كوتي. دونك ها داكشي اللي بوزيتيف كاين فحالو فاش في النيجاتيف. Donc, la deuxième condition, donc on a dit la première condition de la parité. La deuxième condition, en calculant f de moins x. Voilà, pour tout x appartient à r, f de moins x, on va calculer f de moins x qui est égal à a sur, donc on va remplacer x par moins x.
Donc, égal, voilà, c'est moins facteur de A sur X, qui est égal à moins f de X. Donc f est une fonction, comment elle est une fonction impair. Donc, هادشي غادي ناخدو l'étude ديالنا باش هكا ما نبقاوش ناخدو كل مره. دونك هاد لا فونكسيون صافي عرفناها امبير توجور. دونك دابا توجور هاد لا فونكسيون اللي هي d'équation a sur x ou bien هاد l'hyperbole. Donc c'est une fonction اللي هي impair. Donc لقيناها impair. دابا غنشوفو type B les variations de la fonction. Les variations de la fonction f. Voilà. Il faut les commentaires. Donc نشوفوا les participants. Il y en a. Donc شكون اللي باغي شكون هو التيليف. فوالا انا عطيتك اوكي باش تهضر لا بارول. وي سي كي بعدا هذا التليفون. Allez-y, je vous donne la parole. Donc. Donc c'est bon. Voilà, donc vous comprenez la chaîne. Donc c'est très bien. Donc on échauffe B, donc en art de soi. Donc on a concernant les variations de la fonction. Donc en général, pour étudier les variations d'une fonction, donc soit en utilisant la définition ou bien le taux de variation, tout simplement. Donc là, puisque la fonction est une fonction impaire, donc on va étudier seulement l'intervalle positif, les 0 plus l'infini. Ou les fonctions impaires, comment ils conservent la monotonie. Donc il a quand, par exemple, il a quand la fonction f croissante sur l'intervalle 0 plus l'infini, donc ça reste croissante sur l'autre intervalle sur moins l'infini 0. C'est bon. Donc, soit rendir la définition ou bien le taux de variation. Donc, les deux là, les deux là, pareil. Donc, soit rendir هذه ولا rendir هذه اللي بغيتو. Donc, نمشيو. Donc, إلا خدينا la définition. Donc, là, le taux de variation, par exemple, le taux هو اللي هيخرجنا toujours. Donc, soit x, y, deux éléments. Deux éléments de R étoile tels que x différent de y. Donc, on a, qu'est-ce qu'on a? Voilà. On a TF, le taux de variation, égal à f de x moins f de y sur x moins y, bien sûr, pour déterminer la variation de la fonction f. Donc, pour déterminer la variation de la fonction f, donc on a besoin de calculer le taux de variation. Après, on va l'encadrer dans les deux intervalles, bien sûr, ou bien dans l'intervalle positif. Et puisque la fonction elle est impaire, donc la fonction elle conserve la monotonie. Donc là, voilà, donc on a f de x, x moins y. Donc la fonction qu'on a, c'est a sur x moins a sur y sur x moins y.
Donc, on a le dénominateur commun, c'est x fois y. Voilà. Donc, on a ici, c'est x moins y. Donc, on a c'est x fois y. On a y, c'est AY. Voilà. AY moins AX. Voilà. Qui est égal, voilà. Donc, donc, il y a A. Ou bien, on factorise par moins A. Donc, on a x moins y sur x fois y fois l'inverse, c'est 1 sur x moins y. Donc, on va simplifier x moins y. Donc, il a x moins y. Ça me reste, voilà. Et qu'il y en a moins. Donc, ça me reste, c'est moins a sur x. Donc, on va voilà, ça me reste, c'est moins a sur x, y. Donc, هذا هو اللي غيبقى لي le nombre. Donc, tf, le taux de variation, c'est اللي كيساوي qui est en fonction de x ou y. Donc, غيبقى لنا seulement moins a sur x, y. ودابا غادي نشوفوا voilà sur l'intervalle, غادي نشوفوا sur l'intervalle positif. متفقين. Voilà, donc هنا غادي نشوفوا sur bien lorsque i égale à r. Voilà pour i égale r étoile plus et l'intervalle positive. Donc ça ناخذ donc soit x y de i ou bien de r étoile plus, qu'est-ce qu'on a? Alors x comment est? Il est strictement positif et y حتى هو strictement positif. Donc le produit ديال les deux, donc x fois y, il est toujours positif. Donc l'inverse, 1 sur x, y. Voilà, donc il y a 2 positifs. Donc 1 demi, ça me reste toujours positif. D'abord, on va voir donc le هذه. Donc غتكون عندنا دابا premier cas. Premier cas. Donc شنو عندنا؟ Donc si A est positif. حيت حنا قلنا باغي نكادريو هذه. إلا كان عندنا A positif. Donc شنو غيولي عندنا؟ Si A est positif. إلا كان A positif. Alors A fois x y غاديش يتبدل لينا هنا غيبقى توجور بوزيتيف وحنا باغيين تي اف اون فا مولتيبليي فاش في موان دونك موان ا sur x y ça devient voilà négatif يعني بالتالي donc tout tf comment elle est tf elle est négative sur l'intervalle positif donc elle est négative donc f elle est strictement comment elle est strictement décroissant. Voilà, décroissant, décroissant.
Donc, négatif. كيفاش بلس l'infini puisque هنا حيت هي غير هاد لا فونكسيون. Donc قلنا هنايا لي فونكسيون pair ou bien impair. Donc كندرسوهم seulement على l'intervalle positif ou bien على الجهة اللي فيها بلس l'infini. Donc غادي ناخدو R étoile plus. حيت قلنا لا باريتي ما كتبدلش. بحال خدينا في premier cas lorsque A est positif. Donc F comme elle est. Donc F strictement croissant, décroissant. Donc strictement décroissant. Voilà. Sur I, bien, voilà, sur I. Les R plus, R étoile plus. Et puisque F est une fonction, comment elle est? Impair. Voilà. Alors, F est strictement décroissant sur l'intervalle I prime, les voix sur l'intervalle G, les voix R étoile moins. Et l'autre intervalle. Donc وبالتالي شنو هو الطابلو دو فارياسيون اللي غيكون عندنا في هذا اللوكا هذه؟ دونك طابلو دو فارياسيون. دونك هذا هو قلنا هو هذا هو التي اف. دونك طابلو دو فارياسيون. يعني إلا كان A بوزيتيف معاه بحال إلا كان A بوزيتيف كيكون العكس ديالو. دونك شنو كتكون عندنا طابلو دو فارياسيون كي غيكون donc on a x, on a f de x, tableau de variation. Donc là on va mettre le domaine de définition tout simplement. Donc le domaine de définition il est R étoile, donc 0 غادي نحيدو 0 ça veut dire 0 ما كاينش. Donc 0 ما كاينش, on va mettre 2 barres pour éliminer le nombre 0 من le domaine de définition. Donc on va mettre tout simplement 2 barres. Donc la fonction comment elle est décroissante. Donc sur les deux intervalles. Voilà, là on va mettre plus l'infini. Et là, plus l'infini. Pardon, moins l'infini. Donc moins l'infini. Puisque la fonction est décroissante. Ou bien sûr, moins l'infini ou plus l'infini. Donc là, égale toujours. Donc là, 0. Là, on va mettre 0. C'est bon? Donc là, comme tableau de variation. علاش قلنا هنا 0 هنا بيان سور اشنو قلنا هادو لي زاسامبتوت. دونك ملي غادي نشوفوا لا كورب غادي تبان لكم بان علاش لا فونكسيون elle tend vers 0 ou bien il s'approche 0 comme x tend vers moins l'infini ou bien plus l'infini. La fonction elle s'approche لاش l'axe des abscisses يعني
l'équation, la droite, il s'approche de la droite, l'équation y égale à 0. Les هو l'axe des abscisses. حيت هادوك هما les deux asymptotes كومون. دونك كاين l'asymptote vertical اللي هو هذا، وكاين l'asymptote horizontal اللي هو y égale à 0 هو l'axe des abscisses. Donc deuxième cas. Donc شفنا cas 1. Voilà, غنشوفوا دابا deuxième cas. Deuxième cas, si bien sûr, si A est négatif. Donc, il a qu'un A négatif. Donc, il a qu'un A négatif. Donc, خليكم واش ساليتو نكتبها ولا مازال؟ Donc, c'est quoi R plus. R plus هو الانترفال بوزيتيف، هو اللي R plus. عقل شوف داكشي اللي درنا في الدوره الاولى ديال لي زانترفال لي زونسومبل. Donc, R plus هما seulement l'ensemble des nombres réels positifs. يعني فيها غير الموجب، ما فيها السالب. يعني هو الانترفال من الزيرو لبليس لانفيني كنسميوه ار بليس كوم نوتاسيون. دونك فوالا بحال مثلا هنا عندنا 0 بليس لانفيني، هادي ليكريتور سامبوليك ديالها سو فورم دان لونسومبل هي ار ايطوال، حيت 0 ما كاينش ستريكتومون ار ايطوال بليس. يعني هادو هي لونسومبل دي نومبر ريال ستريكتومون بوزيتيف. الا قلنا هنا ار 0 كامل، هاد الانترفال سومي او فيرمي 0 بليس لانفيني، هادي راه هي ار بلس. راه كتبتها لكم بحال هكا في الدرس، العاقلين تقلبوا غير دفتر الدروس غتلقاوها. فوالا درنا دوبار كار قلنا اكس ديفيرون دو زيرو في الدومين ديفينيسيون، كار زيرو n'admet pas une image باش بلا فونكسيون اف دو اكس اللي هي ا سور اكس. يعني الا بغيت نحسب اف ديال زيرو ما عنديش، تولي هي ا على زيرو. شنو هي ا على زيرو؟ دونك شي حاجه نون ديفيني، c'est-à-dire 0 n'appartient pas à l'ensemble de définition. Ou bien avec la fonction n'admet pas, ou bien avec le nombre, avec l'élément 0, n'admet pas une image par la fonction f. Donc avec les deux, avec le nombre 0 n'appartient pas au domaine de définition. Donc, lorsque 0 n'appartient pas au domaine de définition, donc on va mettre tout simplement dobar. Donc, on a besoin que le nombre n'appartient pas au domaine de définition, on va dire dobar. Parfois, il y a un intervalle, on va carrément le domaine de définition, on va voir. Parfois, il y a un élément ou bien deux ou trois éléments. C'est bon? Donc, مزيان. Donc, نكملوا. Donc, قلنا حتى تكتبوا معايا بيان سور. دابا راه غادي انا كنكتب غير بشويه باش هكا. دونك قلنا بروميير كا شنو شفنا الا لاحظتوا معايا، خدينا كو ا بوزيتيف. الا كان ا بوزيتيف دونك لو برودوي ديالو فاش في تي اف هذا اللي عندنا، هاد 1 سور اكس اللي شفنا هنا، دونك 1 سور اكس يكغيك اللي توجور بوزيتيف. دونك puisque A est négatif, donc شنو عندنا؟ alors قلنا إذا كان A négatif donc إلا ضربناها فاش في 1 sur x y qui est déjà positif، هذا لو نومبر بوزيتيف و A négatif، donc هنا غتعطينا négatif. donc هنا moins A sur x y ça devient positif. Donc TF comment il est positif sur R étoile plus، يعني positif. ou إلا كان positif donc la fonction f comment elle est? Alors f est strictement comment elle est? Strictement croissant. ياك وشنو قلنا عليها؟
croissante sur R plus. Sur I, les lois R étoile plus. Puisque la fonction est impaire, ou les fonctions impaires conservent la monotonie. Donc, puisque f et puisque f est une fonction, comment elle est? Impaire. Voilà. Alors f, voilà. Alors f, ça reste croissante. F est croissante, ou bien strictement croissante. F est strictement croissante. Voilà. Sur la symétrie de l'intervalle I, donc les lois sur J, bien sûr. Les lois R étoile moins. Et les valeurs, l'intervalle qui contient les valeurs strictement négatives. Voilà, comme tableau de variation, qu'est-ce qu'on a? Donc la fonction elle est croissante sur les deux intervalles. Donc tableau de variation. Donc il y a un A positif كتكون l'axe ديالو. Donc il y a un A positif كتكون décroissante. Ou il y a un A négatif كتكون croissante. Donc tableau de variation de la fonction f. Donc tableau de variation. Qu'est-ce qu'on a? Donc on va tracer ce tableau. Donc on a déjà, voilà. Voilà, on va mettre un x, f de x. La même chose, domaine de définition, moins l'infini plus l'infini, 0. Donc, on a 0 n'appartient pas au domaine de définition. Donc, on va mettre deux barres. Les nombres اللي هما ما داخلينش لينا في الدومين de définition. خصهم نحيدوهم من الدومين من tableau de variation. Voilà la fonction croissante. Donc, là, on va mettre 0. 0, on a plus l'infini puisque la fonction croissante, on a moins l'infini jusqu'à 0. Donc, croissante. Voilà, d'abord, dans le tableau de variation, le cas, il y a un négatif. D'abord, on va voir C. Tu sais, bien sûr, représentation. Il y a une représentation graphique ديال l'hyperbole. كيفاش غادي نرسموه؟ شنو هو هاد l'hyperbole؟ كيفاش كيترسم باغ اكزومبل؟ إلا هضرنا قلنا اون دغوات يعني باين لكم مستقيم، ولكن هاد ليبيربول والبارابول شفتوه بيان سور. دابا غنشوفوا ليبيربول. سي بون.
صافي مزيان كتبتو داكشي دونك جو بونس راه تقدروا فوالا ريبريزونطاسيون غرافيك دونك كوم ديفينيسيون شنو قلنا لعقلتو كوم ديفينيسيون donc comme définition شنو قلنا donc dans un repère orthonormé OIG, qu'est-ce qu'on a? OIG, la courbe représentative représentative de la fonction A sur X, f de X égale à A sur X, avec A différent de 0, s'appelle une hyperbolique معنا هادشي اللي كنا كتبنا في لا ديفينيسيون ديال l'hyperbole s'appelle une hyperbole d'équation voilà d'équation y égale à A sur X يعني أي معادلة كتكتب على شكل s'écrit sous forme de A sur X راه هي hyperbole بحال اش ملي قلنا مثلا équation y égale à ax plus b ou bien y égale à x راه قلنا une droite معادله ديال مستقيم دابا y égale à A sur x c'est une équation ديال l'hyperbole y égale à ax au carré c'est une équation ديال البارابول دونك هادو دابا غتعقلوا لينا على الاشكال الهندسيه شنو قصدنا بمستقيم هي ax ولا ax plus b دابا شفنا واحد الشكل جديد هندسي هو ax au carré هو البارابول واليوم شفنا ليبيربول اللي ليكواسيون ديالو هي A sur X مزيان فوالا دونك هنا قلنا سابيل d'équation y égale à A sur X دون لي زيليمون فوالا دون لي زيليمون يعني العناصر ديالو شنو هما لي زيليمون كاركتيرستيك العناصر المميزه دونك لي زيليمون فوالا دونك les éléments caractéristiques donc les éléments caractéristiques voilà sont quels sont les éléments ces éléments caractéristiques donc sont son centre de symétrie الاخر قلنا البارابول عنده اكس دو سيمتري هذا عنده سونتر يعني عنده مركز ديال التماثل سونتر دو سيمتري فوالا سونتر دو سيمتري هذه سي اس وهنا y فوالا سيمتري qui est l'origine des repères. Et ces deux asymptotes bien sûr,
ces deux asymptotes, voilà, qui sont l'axe des abscisses et l'axe des ordonnées. Ou bien, donc les membres qui sont l'axe des abscisses, sont les deux droites, ou bien les droites d'équation, les droites d'équation x égale à 0 et y égale à 0. Et l'axe des ordonnées, bien sûr. Donc, on va corriger. Voilà. L'axe des ordonnées. Ou bien, on va écrire tout simplement les droites d'équation x égale à 0 et y égale à 0. Donc, d'abord, maintenant, concernant la courbe, on a deux cas. Donc, K1, donc K1, ou qui est K2. Donc K1, je m'en dis, voilà. Je vous. Voilà. On va dire K1. Donc, quel repère en temps normal? On va dire le repère qu'on a. Voilà, en IJ. Donc, K1, lorsque A, voilà, si A est positif. Au K2, si A est négatif. Donc, K1, A, comment il est négatif, donc la fonction, l'hyperbole, يكون بحال هكا. Donc, تبعوا معايا مزيان غيكون بحال هكا. فوالا هذا الشكل هذا. هادو هما لي زاسامبتوط، يعني غيقرب لي غير من هنا وكيقرب للشكل من هنا. هو اكس ايكال 0 لاكس دي زابسيس ولاكس دي زوردوني، ولكن ما غيتقاطعش معاه. لي زاسامبتوط كيتقاطعوش ليا مع لاكو. دونك هذا. وبيان سور هنا عندنا نحاولوا نعاودوا نرسموا هذا الشكل هذا. دونك كاين سونتر دو سيميتري هو لوريجين بيان سور. فوالا دونك فوالا هنا هذا هو السونتر دو سيميتري هو او، يعني داك الشكل اللي غيكون عندنا الفوق غيكون عندنا نفسه. فوالا دونك هذا هو السي اف. في لو كام اللي يكون عندنا ان نيجاتيف دونك يكون عندنا لا كور elle est croissante, voilà. Donc croissante. Croissant. Voilà. Donc هذا هو، هذه هي اون لوريجين، وهادو هما لي دو اسامبل. دونك هادو هما اللي غيكونوا عندنا في الرسم بيان سور. غادي نعطيكم اكزومبل تحاولوا تخرجوا لينا دابا. ناخذوا مثلا اكزومبل وتصلوا، حاولوا تعطونا الرسم.
سي بون. دونك هذا الشكل الهندسي هذا كيتسمى لي بيربول. هذا بحال هكا، بحال الهلال، بحال هكا، بحال شي هلال. دونك كيتسمى لي بيربول. سي بون. واش مزيان لحد هنا؟ دابا غناخدو تطبيق ديال هادشي اللي كنا كنديرو دابا. فوالا ناخدو اكزومبل. ناخدو اكزومبل باغ اكزومبل اف دو اكس ايغال، غناخدو مثلا 2 سور اكس. يعني ا غيكون عندنا كومون هنا، لاحظوا معايا ا موجب ولا سالب؟ جوج. دونك غيكون عندي هاد لاكور ولا فونكسيون كيفاش غتكون، كروسونت ولا ديكروسونت؟ غتكون ديكروسونت. دونك الا هضرنا على هاد ليكزومبل، شنو قلنا دي اف كي غيكون هنا عندنا دي دو اف سي ار ايطوال تو سامبلومون. دونك طابلو دو فارياسيون كي غتكون الفونكسيون، ما تبقاش تقول لي علاش وتحساب ودير هذاك الشيء اللي درنا. هاد اللي شي درناه بحال ديمونستراسيون، يعني نتوما غتاخدو سولمون غير الريزولتا فينال غنحاولو نخدمو به. طابلو دو فارياسيون كنا فوالا. دونك اون ا on a le nombre a égale à 2 positif. Donc, qui veut dire que dans la fonction, donc f est, comment il est, strictement décroissante sur df. ياك اللي تبعتو معنا décroissante sur df. يعني الا كان ا بوزيتيف كتكون décroissante، ولا كورب غتكون عندي لا كورب الاولى. دونك سي اف كي غتكون قلنا، دونك هنا باش نرسمو سي اف غناخدو طابلو ديال لي فالور. باغ اكزومبل غناخدو حتى هو نقدروا نحسبوه باش بكالكولات. Donc par exemple, on va prendre f de x égale, donc x égale, f de x égale à 2 sur x, tout simplement. Donc qu'est-ce qu'on a ici? Donc on a voilà, comme sécurité. Donc je vais calculer لنا converser. Voilà, voilà, ça fait. Donc l'image de 0, donc هنا 0 لاحظوا معنا 0 ما كاينش l'image ديالو. دونك غادي نحاولو ناخدو 1. دونك l'image de 1 c'est 2، والimage ديال 2 هي 1، والimage ديال 3 مثلا
إلا خدينا باغ إكزومبل 4 هي ان دومي، مثلا ناخدو 4 هي ان دومي. دونك تو سامبل ناخدو سيرمون غير هاد لي فالور هادو. دونك لا كورب كي غتكون عندنا حنا ناخدو جيست غير لي فالور لي هما بساط باش هكا نقدرو نمثلوهم. دونك فوالا ناخدو روبير orthonormé direct en IG. Voilà, donc on est en. Donc on a la première valeur, 1 et 2. Donc l'image de 1, c'est 2. Donc on a dit le point d'Yana. Donc on a 1, 2, 3. Donc on a 2. L'image de 2 et 1. Donc on a le مهم عندنا باش تشوف هذاك باش يبان عندك هذاك l'arc. Donc on a 2, 4, voilà, 4, c'est un demi. Voilà, c'est tout simplement, c'est un demi. ولا خدينا l'image ديال un demi غتعطينا هي 4. نزيدو هنايا. Donc هنا un demi. l'image ديال un demi هي 4. Donc هنا خديت 1 على 2 3 4. فوالا تعطينا هادي. هادي هي البوان تاعنا. دونك حنا كيفاش غادي نرسمو هادو؟ غناخدو هاد لاكورب سولمون غير هاد المهم تبان عندي هاد يبان عندك هاد لاغ هذا اللي قلنا. فوالا فوالا. دونك دابا خصنا نشوفو لا سيميتري سونترال، يعني كناخد واحد المسطره وبالكار كناخد بحال هكا وناخد لا سيميتري، او بيان كناخدو مثلا هنا عندنا موان ان دومي. ها هي موان ان دومي غتكون عندنا موان 4. دونك هادي هي البوان اللي كاينه حيت انا عرفت دابا حيت لا فونكسيون امبير. وليماج ديال واحد هي شحال؟ دونك كانت 2 دونك كتولي هي موان 2 سي لا فونكسيون. هادي هي البوان الثانيه. وليماج ديالها ديال 4 دونك 2 موان 2 موان 3 موان 4 هي موان ان دومي. دونك هي ان دومي دونك سي موان ان دومي. l'image bien sûr de 1 c'est 2, l'image ديال 2 c'est moins, l'image ديال moins 2 c'est voilà هي moins 1. donc هذه هي le quatrième point. donc voilà هذا هو السي اف اللي غادي نرسمه. donc tout simplement donc بحال هكا كيفاش غادي تحاولوا ترسموه تاخذوا هذوك لي فالور وتاخذوا لا سيميتري. سي بون. دونك لاحظوا معايا هاد لي بوين هادو دونك كل بوين راه عندنا لا سيميتري ديالها. بحال مثلا الا خدينا هادي دونك فوالا هادي هي لا سيميتري ديال هاد البوين. دونك هنا سي با علاش مابغاش ترسم هنا ماشي بحال هكا. دونك هنا قلنا وهادي حتى هي تاخدو بحال هكا لا سيميتري. فوالا وهاد البوين حتى هي غتاخدوها لا سيميتري ديالها المسطره بطبيعة الحال تاخدو هادشي ما غاديش كومسا. والوغ سي سيميتري اكسيال. فوالا دونك فوالا هادو هما لي بوين غتاخدو لا سيميتري ديالهم وغادي ترسمو هاد لاكورب اللي قلنا. بيان سور ما ترسموش كاع لي بوين، تقدروا تنقصوا من الروبير تاخدو سولمون غير شي حد. دونك هذا هو الروبير ديالنا اللي غادي نخدمو.
دونك بحال هكا غادي كنرسمو غير واحد الشكل اللي هو تقريبي، ماشي كناخدوش بزاف ديال لي بوان، سولمون غير 3 ولا 4 بوان suffisant pour tracer هاد لا كورب هادي، لا كورب دو لا فونكسيون. سي بون، نتمنى انكم تكونوا استفدتوا اليوم من هادشي اللي درناه. إذا غادي نحاولوا نكملوا لا فونكسيون هوموغرافيك ان شاء الله غدا باش نكملوا الدرس، وديك الساعه غنبداو غير التمارين، نحاولوا نساليو هاد لاسومين هادي نديرو فيها التمارين، وديك الساعه نشوفوا كيفاش غادي نقدروا باش نكملوا الدروس الاخرين اللي عندنا. شحال مازال لينا ليسون اللي مازالين باش الصوره، مازال لينا برودوي كدرس مهم، باقي لينا البرودوي سكالير وكدروس اللي هما كتكون خصنا المهم غنشوفوهم. باقي لينا ستاتيستيك، باقي لينا ترانسفورماسيون ايزيير، باقي لينا البرودوي سكالير، وباقي لينا جيومتري دون ليسباس لانترسيكسيون اي باراليزم، وباقي لينا جيومتري دون ليسباس لورتوغوناليتي. دونك شحال قلنا من درس؟ باقي جيومتري دون ليسباس اللي هو درس في جوج دروس، يعني جوج محاور، وباقي لينا ستاتيستيك والبرودوي سكالير والترانسفورماسيون ايزيير. سي بون، من هادو كاملين اللي باقي لينا مهم هو البرودوي سكالير، لي زوطخ غادي نديروهم ولكن بدرجه ديال الاهميه اقل. دونك البرودوي سكالير هو يعني هو اللي غادي نديرو من بعد، ابخي غنديرو هادوك لي زوطخ لوسون اللي كاينين. سي بون، يعني الا لاحظنا في الفوقات شحال باقي لينا، قلنا كاين ستاتيستيك، ترانسفورماسيون ايزيير، برودوي سكالير 3، والجيومتري دون ليسباس في جوج دروس، هي 5 دروس. بطبيعة الحال كاينين شي دروس اللي هما ساهلين بحال ستاتيستيك، هو هذاك الشيء اللي كنتو درتو في الكاتريام، يعني في النافيام ساهل، غادي نعاودوه. بحال مثلا لي ترانسفورماسيون ايزيال تا هما فايتين دايرينهم، غنزيدو عليهم شي حاجه. والجيومتري دون لاسباس حتى هي فايتين، الهندسه اللي فايتين درتوها حتى هي في الكوليج غادي نحاولوا نعاودوها. دونك يعني قلنا اللي باقي عندكم مهم هو البرودوي سكالير. دونك يعني راه ما طلبوش منا داكشي اللي درنا قبل، غير ديمونستراسيون كيفاش غتولي اراد. ديما ملي كتشوف ارا كرواسون ديك كرواسون، يعني ما غنبقاوش نهضروا بزاف على واش كيفاش درنا ليها ولا كيفاش، صافي غناخذوها كقاعده وكخاصيه بيان سور. دونك دابا غادي نشوفوا. دونك مزيان، نتمنى انكم تكونوا استفدتوا اليوم هاد لاسون ديال اليوم. غدا ان شاء الله غنحاولوا نكملوا الدرس، ولا بقى لينا الوقت غنديروا شي تمرين اكزرسيس دابليكاسيون بيان سور، ومن بعد غنعطيكم لا سيري، لا دوزيام سيري ديال لي فونكسيون اللي فيهم بارابول ولا بارابول، ونحاولوا نصحوها. صافي، يلا تبارك الله عليكم. وهذا الفيديو راه غادي نقدر المهم هاد الوراق غادي نحاول نابريميهم ونصيفطهم لكم، ولا فيديو حتى هي راه غادي نحاول سي جامي الا كنتو بغيتوها راه غادي نحطها لكم، سواء غنحطها في فيسبوك ولا غنحطها في يوتيوب ولا شي حاجه، باش هكا تقدروا تيليشارجيو. سي بون، يلا شكون اللي غادي ياخذ ماشي مشكل. دونك اللي بغى يهضر مثلا انا غادي نحاول فوالا. دونك on va essayer